97, 98. 210. 200, 230. 238. 244. 244. 258. 313. Sofiannguaq Petersen Københavnip ilisimatusarfiani 1986-imi palasitut naammassivoq. Sinerissami palasitut atorfeqareerluni 1995-imi biskoppitut ivertinneqarpoq. Ukiuni 11-inni nunatsinni biskoppitut atorfeqartoq suliffiani malinnaavigilaarparput. Biskoppinngornissanut qanoq taanna piartorsimasoq? Tassa palasiuvunga taava imaat kajumissaarneqartut, ila inuk nammineq aalajangersinnaavoq biskoppitut qinigassanngortikkusunnerluni immaqaluunniit tassa kajumissaarneqarluni, uangalu kajumissaarneqarama tassa qinigassanngortippunga. Aammalu tassa qinigaallunga. Eqqartorneqaqqaalernera immaqa taanna tikikkitsigit biskoppeqalernissaq nunatsinni. Taanna illit qanoq malinnaavigitigivit? Tassa palasiuvunga imaat vicebiskoppeqaleqqaaratta ila. Tassa Københavnimi biskoppeqarfiani atannikuuvugut vicebiskop landsprovsteqareerluta vicebiskoppinngorsitsoqarfik 80-imi. Tamatuma nalaani uanga Danmarkimi ilinniartuuvunga, universitetimi atuarpunga. Taava immikkut biskoppeqarfinngornialeratta isumaqatiginninniarnerit taakku nalaanni tassa palasiuvunga, sinerissami palasiuvunga. Taava soorunami pisinnaasarput tamaat malinnaaniarpugut. Immikkullu biskoppeqarfinngoratta tassa novembarip aallaqqaataani 93-imi soorunami tassa maaniippunga ila. Tassa naligiimmillu tassa immikkut biskoppeqarfinngorluta folkekirkep iluani, naalagaaffeqatigiinnerup iluani. Naak biskoppip nunatsinni biskoppeqatsimisut naalagaaffeqatigiinnerup iluani oqartussaaffia annikinnerugaluartoq. Nunatsinni biskoppeqalernerup kingorna oqartussaaffik annikinnerulernera aallakaatitap naajartulernerani uterfigeqqissavarput. Nunatsinni kisiartaalluni biskoppiuneq kiserliornarsinnaasarpoq. Kisimiittutut misigisimanarsinnaavoq, kiserliornarsinnaasarpoq. Soorunalimi palaseqatikka provstillu ila attavigisarpakka. Kisianni allaagami soorlu biskoppinut inissisimalluni. Taava tassa telefonikkut, mailikkut attavigalugu kisianni tikillugit aamma eqqartorlugit soorlu naapittakkagut upperisarsiornerup tungaatigut apeqqutit soorunami nalornisinnaasaratta aamma eqqartuerusuttaratta. Taamaalilluta minnerpaamik ukiumut pingasoriarluta biskoppeqatikkalu naapittarpugut ataatsimiilluta. Assut qujageqaakka tassani sunannguaq tamaat qaqilertaratsigu. Nunatta sineriaa isorartooq angalaffiginiarlugu ajornarsinnaasarpoq. Tassa biskoppitut sulineq nuannerpoq. Palasitut biskoppi aamma palasiuvoq ila. Tassa nuannerpoq, angalaniarnerli nalunngilarput ila qanoq nunarput isorartutigisoq ilungersunarsinnaasarpoq aammalu akeqaqaluni taamaattumik ila taamaat ataatsikkut angalasoqarsinnaanngilaq aammalu suliassat allat, suliassaammata soorlu massakkut ila tussiutilerineq suliaraarput aammalu soorlu ataatsimiinnerit allat Danmarkimi pisoqaqattaarnikuulluni nunarsuarmilu allanut ila qinigaanikuullunga. Aamma tamakku piffissami atuiffiupput. Soorunalumi aamma ulluinnarni biskoppip allaffiani pisut pappilissat inuuneq ima angalagaangama pisut soorunami uninneq ajoramik. Imaat tassa aamma tamakkua malinnaaffigalugit pisussaavunga. Kisianni tassa nunarput tamaat kaajallareerpara tassa ilaatigullu arlaleriarlunga sumiiffiit ilaat tikinnikuullugu kisianni angalaqqittussaavunga. Assullu imaakkusunnaraluarluni tassami biskoppip sulinermini aamma nakkutilliisuulluni soorlu ajoqersuinikkut nalunaajaanikkut. Ilumullimi tassuuna soorlu biskoppeqatikka usorisarpakka soorlu biilerlutik Inga palasip tusaajartulerparput ila naalagiarluni oqaluussineq ilagiittut inuuneq qanoq ittuunersoq. Taamaalisinnaannginnama uanga uggornaraluaqaaq kisianni tassa taamaapput pissutsit taamaapput nunatsinni ila naammagisariaqarpat. I would like to greet you all. Biskoppi ulluinnarni sulinermi saniatigut nunarsuarmi ilagiit kattuffianni ataatsimeersuartuni peqataasarpoq. 2003-mi lutherikkormiut kattuffianni silarsuarmi ataatsimeersuarmata Canadami peqataavunga. Tassani lutherikkormiut akornanni aatsaat aallarnisaat taasumik nunap inui, nunap inoqqaavi katersuulluta. Aaqqissuussaanerusumik pinnata. Kisianni taava silarsuarmi ilagiit kattuffiat, siunnersuisoqatigiiffiat, februarimi Brasiliami ataatsimeersuarmat, tassani aamma naalagaaffeqatigiit sinnerlugu biskoppitut najuukkama. Immikkoortiterneqartarami soorlu arnat, biskoppit, taavalu nunap inoqqaavi. Taamaalillugu ila Qallunaat Nunaanninngaanniit naalagaaffeqatigiinnerup iluani tallimat ilaasinnaagamik. Uanga Kalaallit Nunaanninngaanneersuunera arnaq biskoppiunera peqqutigalugu tassa toqqagaagama. Tassanilu ukiut arfineq-pingasukkaarlugu ataatsimiittoqartarami, ataatsimeersuartoqartarami. Ataatsimeersuarnermi siuliani nunap inui suliniaqatigiiffiliorsimagamik. Taannalu ingerlaqqittoq, suliniut ingerlaqqikkami. Taava tassa ataatsimeersuarnermi tassani ataatsimeersuarnivik aallartitsinnagu uanga peqataavunga, arnanut peqataallunga aammalu nunap inuinnut peqataallunga. Taava tassa ataatsimiinnitsinni kajumissaarneqarpunga Boliviaminngaanniit, aamma Australiaminngaanniit, New Zealandiminngaanniillu qinigassanngorteqqullunga. Tassa nunap inui, tassami tamatta ikorfartoqatigiilluta pisussaagatta. Taavalu biskoppiunera aamma iluatigalugu suliniaqatigiiffimmi taamanna qinigassanngortikkama qinigaavunga tassani komiteemut, silarsuarmi tamani ila ilagiit siunnersuisoqatigiiffianni inuup 150-iulluta. Tassani Genèvemi ataatsimiikkumaarpugut kingusinnerusukkut. Kristumiussuseq tamarmiusumik isigalugu kiisalu nunap inoqqaavinut tunngassuteqartut minnerunngitsumillu ullutsinni eqqartorneqartuartoq tassa silaannaap allanngoriartornera eqqartortarpaat. Soorlu ilaatigut aperisoqartarpoq sooq ilagiit tamakku imaattussagamik aap aamma akuuffigisussaavaa ila pinngortitaavugut, pinngortitarlu Guutip tunniussaa inuuffigivarput. Qanoruna ila mianerinngikkipput soorlu taamatut aamma taanna tunuliaqutaralugu aamma suliniaqatigiinni inuulluni. Biskoppi allaffimmini suliassani sammigai pulaarparput. Susassaaleqisarunanngilarli. Suliassaaleqinngilanga. Tassami una upperisarsiornerup tungaanut pikkorissartuartussaavunga ila palasip ilagiinni sulisut taanna pisussaaffigivaa. Eqqartukkat, soorlu upperisarsiornerup tungaatigut soorunami oqaluussiornermigut, oqaluussiornissamigut aammalu inunnut oqaloqateqartarnermigut tussiutit, Biibili allassimasut, inuunermut apeqqutit sammisut. Tassa atuakkani allamiut immaqa atuakkiaani immaqaluunniit nammineq Biibili tunngavigalugu atuarluni eqqarsaatersorujoorluni tassa taamatut pikkorissartuaannartussaavugut taamaakkami suliassaaleqinngisaannarpunga akerlianillu halv timeinnguarluunniit oqarsinnaagaanni sulialerilannga tunguna. Carter Foundation, tassa takoreerakkit inissiinnassaq. Allagarpassuit akornanniippoq atuagaq Da Vinci Mysteriet aallaavigalugu filmi qanittumi saqqummersup eqqartorneqarnera. Biskoppi suleqatinilu eqqartuisut tusaalaariartigit. Uanga atuarnikuunnginnakku tassami arlaatigut atuarumaarpara. Imaattorlu qassiiliutaallunilu pigami. Tassa. Uanga aamma takusarniarpara oqallisigineqaqimmat takusarusuppara aamma nammineq isummerfigerusukkakku. Uanga atuarnikuunngilara Arnera. Uanga atuartariaqarpara aammalu imaattoq. Tassami immaqa takusassavara. Kisianni anmelder ippassaq TV-avisimi takutippaat imaattoq. Anmeldelsit tamarmik ajortut ila imaattoq. Tassami suna tamarmi qaqilerneqarami pissanganartorujussuartut ila imaattorlugu soorlu. Jiisusi ila evangeliumik allassimanngitsut ila aallaavigalugu taakku imaattoq. Maria Magdalenalu inooqatigiittut, aappariittut, qitornaqartut, ila soorlu tamakku pisimasorsiutigalugit ila. Soorlu aalassalsutaallutik. Pissanganartussiasatut una ujartuisut. Suu. Imaattorlu soorlu tassami. Sinaakkutaa pillugu una kristumiussuseq qiterisaa pinnagu ila imaattorlu. Taamaalilluni aamma tassa Savalimmiuni ila takuteqqusaanngilaq. Aatsaat iluamik angalalissap Savalimmiormiut ila. Illuanut. Immaqa soqutigilissavaat. Aamma soorlu katuullinut ila tassa. Katuuleqarfiit ilaasa tassa inerteqqutigaat takutinneqarnissaa. Soorlu sinaakkutaa kristumiussuseq pinnagu. Imaat tassa sinaakkutaa tassa soqutigineqartorujussuugami ukiuni makkunani kisianni, ukiuni makkunani annermik, oqaluttuarisaanermi taamaattuaannarnikuuvoq ila soqutigineqarluni. Kisianni taanna qiterisaa Jiisusi Kristusiunera ila inuusimanera imaattorlu taanna inuuneratalu toqutaaneratalu toqusunillu makinnerata isumaa pinnagu ila. Kristumiussutsip oqariartuutaa pinnagu isumaliutersuutit tassami ila. Allamik saasaarinerit. Suu, immaqa taamatut taaneqarpoq. Qulaqqusinerit. Suu. Ila. Suu, soorunami suna tamaat apeqqusersinnaavarput kisianni taamatut ila tassami. Qulaqqusinerit ila tassami. Soorlu arlaannik oqariartuutip akerliani ila pisoqaqqusisut. Imaat. Ja pissanganarpoq qanoq ittoqarnissaa aamma tassa. Rapporteriumaarputit illit. Ilaat. Aamma illit takoriaruk taava imaassinnaavoq pileritsattupilussuusugut uanga takusarlugu. Takuskavisi. You seem uncomfortable. Filmi Katuami takutinneqaqqaarmat biskoppi isiginnaariaannarpoq. Biskoppip Qanoruumeersumut Inga Hansenimut filmi takutinneqareermat ima oqaaseqarpoq. Upperisarsiornermi isertukkat sakkortuullu pisut isertuunneqarsimasut filmimi ersersinniarneqarput. Qanoq pissarsiffigiviuk? Imatut tassa oqarsinnaanngilanga imatorsuaq pissarsiffigalugit ila oqaluttuarisaanermi ukiup ingerlaneranni taamannak saqqummiussat passilliissutit ila, immaqa isertuussaqarnermik pasilliissutit kristumiussutsip iluani aammalu pasilliissutit imaat, soorlu aaqqissuussaanermi katuuliussusermi soorlu ila immikkut immikkoorniaqatigiit imminut illersoqatigiillutik taamanna ila ajortumik imaat suleqatigiinnerat aamma soorlu tamakkua pasilliissutit pineqartut. Nutaajunngillat ila. Una soorlu ataatsimut eqikkarlugit, atuakkiami pissanganartuliami aamma oqaatigisinnaavara filmimi ila pissanganartuliami tupallattaarlutalu pivugut ila sakkortuunik akuugaasut ilaqarmata. Imatorsuaq, soorunami una imaat, aamma siornatigut tusarnikuuarput eqqarsaatersuutaasoq Jiisusi nuliaqarsimanersoq, qitornaqarnersoq, kinguaaqarnersoq ila. Taanna, taakku aamma ila saqqummillattaasarput isumaliutersuutigineqarlutik. Kisianni imaat uagut upperisatsinnut, soorlu uanga upperninnut, kristumiutut upperisannut allannguutaanngilaq taanna filmi. Soorunami ilaasa immaqa paasissavaat, tassami annernartutut. Kisianni uanga Jiisusi Kristusimut, Guutimut ataasiulluni pingasuusumut upperninnut allannguutaanngilaq. Tussiusiorneq 1980-ikkunnili aallartinneqarsimasoq maanna biskoppip allaffiani suliarineqallattaavoq. Eqqaamaniarpara 80-ikkunni sulilluta aallartinnikuusut. Taava uanga biskoppinngoramik kinguninngua tunniunneqarnikuupput tussiusiortut taakkua suliat naammassillugu tussiutit nutaat ila ilanngussassatut siunnersuutit. Taakku aalajangiussimasillugit imaat. Taakku tunniuppaat. Taavalu imaattoq tulleriiaarisussaagatta aningaasanik ila aningaasanaasiit apeqqutaallutik. Tussiutitaassagutta nutaat Biibililu nutserneqarluni tussiutit nutaannaqitserigaluarutta. Biibilillu nutserneqarnera naammassippat nutaanik aamma tussiutit tunuaniittut Biibilimik allassimasortaat tussiutit atuagassartaaniittut aamma nutaanngorsartussaagami Biibilip nutserneqarnera nutaaq malillugu allanneqartussaagami. Taamaalillugu tulleriiaarisariaqarpugut. Biibilip suli nutserneqarnera naammassivoq. Naammassilluni taavalu aningaasaliissut tassunga aamma ingerlanneqarlutik. Taavalu tulleriiaarinermi aamma ritualit, aamma Biibilimik allassimaffiit tassaniimmata soorunami aamma. Ritualinilu alterbogillu nutaat. Aamma taakku soorunami naqiterneqarneri suliarineqarneri naleqarlutik. Taamaalillutik tassa tussiutit tullinnguupput. Taakkulu tassa naammassisussanngorput suliat annertuut taakkua qujanaqisullu tassa naammassippat eqqissiallannassaqaaq soorunami suliaq uninnavianngilaq tassami naammassisutut ippoq suna ingerlajuarami tassa imaat suliassaqartuassooq kisianni annertoorujussuit taakkua naammassippata qungujulasorujorujussuussuunga. 6, 85, 86, 87. Biskoppip neriuutigaa ukioq naatinnagu tussiutit nutartikkat saqqummersinneqassasut. Kisiannili. Suliaq, kisianni aamma suliaq torersumik pimoorussamillu ingerlanneqarluni imaanngitsoq tassa pisaarniassagatta suli torinngitsumik peqqissaartumillu suliaanngitsumik tunniussiumanngilagut. Soorunami kukkunerni peqarsinnaavoq kisianni imannak tuaviuppilunnianngilagut ila. 43-nngortoq. Jiisusi Kristusi ateq. Filipperne 2 ila. Sig alle dertil af hjertet. Amen. Qanga qallunaatsiaqarallarnerata nalaani nunatsinni biskoppeqarsimasoq tusaamavarput. 1995-imi nunatsinni biskoppimik ivertitsisoqarmat nalliuttorsiutigineqarpoq. Tassa pingaaruteqarpoq ila naligiittutut naalagaaffigeqatigiinnerup iluani ilagiit inissisimanerani aalajangerneqarnikuullunilu uagut naalagaaffeqatigiit Den Danske Folkekirke evangeliulersaartut lutherikkuusut ilagiit tassa amerlanerussuteqartut tassani imaat. Taama tassunga atassasugut Qallunaat Nunaannut. Taamaalillugu imaat. Naligiissitaasutut immikkut imaat biskoppeqarfinngorpugut, biskoppeqarfiit allat naligalugit Danmarkimi ila. Tassa nammineq ingerlappugut, soorlu imaat. Soorunami ajoqersuutit nassuerutillu taakku ataatsit ingerlavigalugit ila. Tassa imaat. Qanoq nammineq aalajangiisinnaavugut soorlu ila, soorlu nammineq tussiuteqarpugut aalajangiisinnaavugut aamma soorlu sulisoqartoq tussiutilerisunik aamma soorlu Biibiligut, ritualigut aamma taakku suliarineqarnikuusut, nammineq oqartussaaffigaagut ila. Soorunalimi taava imaattoq. Folkekirkep iluaniikkatta ajoqersuut nassuerutillu taakku iluani imaat sulivugut ila. Aallakaatitap aallartinnerani biskoppip oqaatigaa siornatigut nunarput vicebiskoppeqarallarmat oqartussaaffik annertunerusimasoq. Vicebiskoppeqarallaratta vicebiskoppip aamma soorlu aningaasartuutit sanaartornermut tunngasut aamma oqaasissaqarfigivai. Soorlu eqqumiitsutut ingerlavoq ila. Tassuuna biskoppi naalagaaffimmi atorfeqartitaammat palasillu, soorlu Namminersornerullutik Oqartussani imaat atorfeqartitaallutik. Taamaalilluni soorlu qungasutut, soorlu killormut ingerlasoq ila. Naamik immikkut biskoppeqarfinngoratta, biskoppi oqartussaaffia annikinnerulerpoq. Taanna soorlu paarlangasoq ila. Allanngortittariaqartutut isigaat. Suu, tassa aamma suliniartoqarpoq. Ukiuni arlalinni suliniaqatigiiffeqarnikuuvoq kisianni suli aalajangiisoqarnikuunani. Equngavoq, eqqumeeqqaaq. Maanna biskoppi ukiuni aqqanilinni atorfeqareersup suliffini assigiinngitsunik misigisaqarfigisarpaa. Nuannerpoq. Nuannerpoq. Arlaatigullu aamma ittoornarluni ila taamatut isigisinnaavara soorlu malugalugu ila atorfik una ataqqinartuusoq ilaanni soorlu inuttut immaqa ittoortuugut soorlu ittoortuulluni ajukkutsiallannartarpoq ilaatigut. Nalunagulu uanga inuttut pinngilanga ila atorfigaana una pisoq imaattoq. Nuannerpoq. Taava eqqarsaateqarnarpoq assut. Kisianni biskoppit sulininni soorunami naalagiartitsisarlunga aamma maani Nuummi nalliuttuunerusoq aamma ilisisarlungalu katitsisarlungalu kuisitsisarpunga inunnillu oqaloqateqartarlunga palasitullu allatullu. Immikkut nammineq ilagiisseqarneq. Soorlu illoqarfimmi, palaseqarfimmi palasiulluni. Aajuku ilagiit sullitakka. Ulluinnarnilu qanimut inooqatigalugit, ingerlaqatigalugit. Taannartaa maqaasinarpoq. Soorunami Nuummi innuttaaqataavunga ilagiinnut ilaavunga. Kisianni tassami inooqataagaluarlunga palasitut qanitsigalugu ilagiit pinngilanga soorlu immikkoorama soorlu biskoppi allaffiani maani aammalu sineriak tamaat imaat sullissaralugu ila. Soorunami palaseqatima ilagiit tamaasa kiffartuukkaluarpaat kisianni oqartussaaffia suliffigisaat aajuna tassa palaseqarfik ila. Tassa maqaasinnaasarpara ulluinnarni ingerlaqateqarneq ilagiinnik. Tassa imaat nuannersuni artornartunilu taamanna ingerlaqateqarneq soorunami attaveqarnikkut sinerissami aammalu maanilu ingerlaqataagaluarpunga kisianni allaalluinnarami annertunermik ila. Soorlu taannartaa maqaasinartarpoq.